إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، البشير النذير، سيدنا ونبينا محمد وآل بيته الطاهرين المعصومين. الإمام الحسين من المدينة المنورة إلى كربلاء المقدسة. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɓaawo Mu'aawiyata bun Abi Sufyaana maayi e nder ndii leydi wi'eteendi Dimashq, ɗun non ko ɲande 15 lewru Raajibi hitaande 60 fergu Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa ali, hari ɓiɗɗo makko on Yaziidi hino e nokkuure wi'eteende Hawraan. فأخذ الضحاك بن قيس أكفانه ورقى المنبر فقال. Oo neɗɗo wi'eteeɗo Dahhaaku bun Qays, on o ƴetti kasange Mu'aawiya on, o ƴawi ka minbar, o wi'i: كان معاوية ملكا على العباد. O wi'i Mu'aawiya laatinake ko lanɗo e hoore jiyaaɓe ɓen. وفتح البلاد. O wi'i Mu'aawiya udditii leyɗeele buy, إلا أنه قد مات, o inni non si wanaa kanko Mu'aawiya o maayi. وهذه أكفانه, o wi'i yimɓe ɓen, awa e hino ɗoo kasange Mu'aawiya on, فنحن مدرجوه فيها, ko e oo ɗoo kasange o wonaa e waɗeede, ومدخلوه قبره, surren mo ka qabru makko, ومخلون بينه وبين عمله إلى يوم القيامة, acciden mo e golle makko haa ɲande darngal. فمن يريد أن يشهد فليحضر, o wi'i ɓe kala faalaaɗo e mon taweede surrugol Mu'aawiya ngol, haray yo ar. ثم صلى ودفنه بمقابر باب الصغير. Refti kanko Dahhaak, o juuli e Mu'aawiya, o surri mo e ɗen berɗe wi'eteeɗe Baabi Saghir. O windani ɓiɗɗo makko on Yaziid bun Mu'aawiya lettre, o muɲɲintini mo faatagol baaben makko. O wi'i mo: فعجل بالعودة إلى الشام, haray yacco fii artugol maa ngol Shaam. Fii honɗun non? لتأخذ البيعة مجددا من الناس لترث الحكم. Ko fii yo a ƴettu lontal ngal immorde yimɓe ɓen yo ɓe wootane ronaa laamu ngun. Musiɓɓe tedduɓe, en fow ko gikke mo kala ronay baaba mun, ko sariya immorde ka Alla. Ko fii honɗun ɓiɓɓe Nelaaɗo Alla ɓen, kamɓe ɓe ronataa Nelaaɗo Alla on? Gomɗii non hari Mu'aawiya bun Abi Sufyaan hari o wasiyike e ɓiɗɗo makko on Yaziid ko adii o mayde kanko Mu'aawiya, o wi'i honɗun? O wi'i: لقد ذللت لك الصعاب, mi anndinii ma, mi eltanii ma satteendeeji ɗin fow, وأخضعت لك الرقاب, mi lesinɗinanii ma, mi hoyfinanii ma denndaangal daaɗe ɗen, mi eltii ɓe ɓe fow, ɓe waawataa dartaade ma fii yo a hendo laamu ngun. ودخل يزيد دمشق بعد ثلاثة أيام. Ɓaawo balɗe tati maayugol Mu'aawiya, ɓiɗɗo makko on Yaziid o ari, o hewti Dimashq. Dahhaaku jaɓɓii mo wondude e jamaa yimɓe seeɗaaɓe. Ɓe ɗowti mo ka qabru ka Mu'aawiya surraa ɗon. Kanko Yaziid o hewti ɗon, o zuuri ɓe Mu'aawiya. Refti o ƴawi ka minbar, وخطب في الناس, o khutubi e yimɓe ɓen, o wowlani yimɓe ɓen. Ɓaawo o gaynii ɗun ɗon, o fuɗɗii non nanngude fiyakuuji waɗayɗi mo lonto, waɗayɗi mo laamiiɗo hoore julɓe ɓen. O fuɗɗori nokkuure saare nde o woni e mun nden, ɗun ko Dimashq. O inni jamaa on: وإني أعدكم أن أكون الخليفة الأحلى. O wi'i, min no mi fodii on, onon ɓee yimɓe wonɓe ɗoo, mi wonay lonto ɓurɗo moƴƴude. O wi'i, si tawii o, فإذا كان معاوية يأخذكم في الشتاء, si tawii Mu'aawiya no woowunoo on ƴettude ndungu naɓa on إلى القتال e jihaadi, فأنا لا آخذ أحدا إلى أي مكان, min mi ƴettataa mi naɓa gooto e mon e fii jihaadi. وإذا كان في الصيف فأنا لن آخذكم, si tawii Mu'aawiya ko ceeɗu ƴettaynoo on naɓa on e gereeji e jihaadiiji, o wi'i, فأنا لن آخذكم, min mi ƴettataa on, mi naɓataa on e ɗun. وإذا كان يعطيكم ثلثين من المال فأنا أعطيكم كل المال. O inni si Mu'aawiya ko pecce ɗiɗi e nder jawdi ndin o jonnaynoo on, min mi jonna on jawdi ndin ndin fof mayri, hindi senndataake. Ɗun ɗoo fow ko fii fewtingol jamaa on e makko, fii yo ɓe jaɓu lontal makko ngal. O tanƴinii non sabu ɗee ɗoo, jamaa on fow fewtita e makko, yiɗa mo, weltora mo. فلم يكلمه أحد, kono gooto wowlanaali mo, gooto jaabaaki mo. ولم يعزه في أبيه حتى الأعيان في دمشق. Hay e gooto e maɓɓe taw muññintinaali mo faatunde baabe makko Mu'aawiya. Hay hooreeɓe ɓen e nder saare Dimashq inneteeɓe ko mokobaaɓe ɓen, ko hay ɓen ka balɗe arane ɓe ndarndanooki fii jonnugol mo laamu ngun, fii jaɓangol mo yo o wonu hooreejo julɓe ɓen. Si wanaa ɓaawo أن أعمل فيهم أسلوب الترهيب والترغيب, si wanaa ɓaawo o hulɓinii yimɓe ɓen, o lerƴiniri yimɓe goo kañun kadi jonnugol ɓe jawle. فأقبل بعض الناس, ko on sumanti yoga e yimɓe ɓen, hiɓe jaɓi, ɓe fewtiti e makko. وسلموا على يزيد بامرأة المؤمنين, on sumanti ɓe ari, ɓe jaɓi yo wonu hooreejo gomɗinɓe ɓen, hooreejo julɓe ɓen. فقام عبد الله بن همام السلوني, oo ɗoo immi o wi'i, أنت خير خلف لخير سلف, an ko a neɗɗo moƴƴo wonande yimɓe moƴƴuɓe feƴƴuɓe. أنت كذا ومعاوية كان كذا وكذا. O inni an ko a nii, ko a nii, o sifii mo, o manti mo, o inni Mu'aawiya kañun kadi laatorno nii e nii. O wi'i mo, وأنت أصبحت خليفة الله. O inni an non, a weetii hannde ko a lonto Alla. فقام رجل من ثقيف, gorko jeyaaɗo e Saqiif, on ɗon kañun kadi immii wi'i honɗun? أنت المؤهل لهذا المنصب, ko an woni hebilanaaɗo oo poste ɗoo, nguu laamu ɗoo, لأنك أنت الشبل من ذاك الأسد, woni ko waɗi non ko an woni piyoori tawndi hulataa fus, immorde e ɓiɗɗo piyoori, yaani ko a piyoori ɓiɗɗo piyoori, yaani ko a cuuco mo a hulataa, baaba maa kañun kadi ko non nun. كل ذلك ليقبله الناس, ɗii konnguɗi ɗoo fow ko fii yo jamaa hedditiiɓe ɓen jaɓu mo. ثم قام رجل آخر من هنا وهنا, on sumanti yimɓe ɓen immori toowo gaawo, حتى قام أهل الشام أجمعهم, haa yimɓe Shaami ɓen ɓe fow ɓe immi, وقالوا ليزيد, ɓe wi'ani Yaziid, نسير حيث سرت, men yahay nokku kala ka yaaruɗaa. ونمضي حيث تمضي, men yahay, meɗen wondi e maa e nokku kala ka faaliraɗaa. ونحن لك طوع بنانك, o wi'i menen, menen ko men ɗoftaare junngo maa, kala ko faalaɗaa yamir tun, men waɗay. وأقبل الناس عليه يهنئونه ويعزونه. On sumanti jamaa on fow immi, salmini mo, muññintini mo faatunde Mu'aawiya. فقال يزيد, ko on sumanti Yaziid wi'i ɓe, نحن أنصار الحق, o wi'i ko enen woni yimɓe goonga ɓen, ko enen woni wallooɓe goonga ɓen. وأنصار الدين, o inni ko enen woni yimɓe wallooɓe diina kan. وأبشروا يا أهل الشام, o inni ko onon yimɓe Shaamiyankooɓe, mi humpitii on wondema, فإن الخير لم يزل فيكم, moƴƴere nden iwaali e mo'on. وستكون بيني وبين أهل العراق ملحمة, o inni mi anndini on non, laatoto hakkunde an e yimɓe Irak ɓen masiibo, wartindiro, gere. وذلك, wo ko woni non ɗun, أني رأيت في منامي, o wi'i kanko Yaziid wondema o yi'i e koyɗol, o hoyɗi, منذ ثلاث ليال, ko adii balɗe tati, bila balɗe tati, كأن بيني وبينهم نهرا يضطرد بالدم جريا شديدا. O inni mi yi'i hakkunde an e Irakiyankooɓe ɓen caangol no ila, hingol irira ƴiiƴan, ndiyan ɗan ko ƴiiƴan, hiɗan ilira hino tiiɗiri, no sattiri. وجعلت أجهد نفسي لأجوزه. O wi'i, wo tawi miɗo etaade fii taƴitugol, fii lummbugol caangol ngol, فلم أقدر, kono mi waawaali. Kanko Yaziid o wi'i o waawaali, حتى جازه بين يدي عبيد الله بن زياد. O inni kono Ubaydullahi bun Ziyaad on ɗon o wawno lummbude caangol ngol, وأنا أنظر إليه, tawi kanko Yaziid wo himo ndaarude, himo reeni Ubaydullahi bun Ziyaad. فصاح أهل الشام, ko on sumanti Shaamiyankooɓe ɓen wonnooɓe ɗon fewndo on suma ɗen ɓe fow ɓe ewnii ɓe wi'i, امض بنا حيث شئت, ƴettu men naɓaa nokku kala ka faalaɗaa. معك سيوفنا التي عرفها أهل العراق. Mi anndinii ma hino hiɗa wondi e kaafaaji amen ɗen ɗe tawi Irakiyankooɓe ɓen anndii ɗe fii Siffiini, ɗun non ko ka gere ka Siffiin wonnooɗo hakkunde Imaamu Ali Amiirul Mu'miniin alayhi salaam e Mu'aawiya bun Abi Sufyaan. فجزاهم خيرا وفرق فيهم أموالا جزيلا. وفرق فيهم أموالا جزيلة, ko on sumanti kanko Yaziidu, o weltanii ɓe, o jarni ɓe, refti o sendi jawle ɗuuɗuɗe, o sendani ɓe, o okkori ɓe jawle ɗuuɗuɗe. Ɗun ɗoo fow ko fii yo ɓe jaɓu laamu makko ngun, ɓe jaɓa ko o faalaa lontaade kon. Awa haray yewtere men nden en jokkitoto nde yeeso bi iznillah. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.